Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin adal mustaqil ila middil wasalimu amalina fid dunya muqaymatus urusa kursi waliyadil walima hurudus. Wassalamu ala asyafi abiyah muslim wa ala hadihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa ta'ala syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salim taslima ila middin. Akma baq wa la itabungah gusyu wa lila itillaq wa la kuslitu wa liliya kuslitum. Tuan-tuan dan puan-puan dan sekalian, mari kita bersama-sama berusaha bertingkatkan dakwah kita kepada Allah SWT dengan sungguh melaksanakan dengan beritanya. Mudah-mudahan perkara urusan ini, kami kajian ini, sekara perintah ini, mudah-mudahan pahala ini Ramadi damai kerajaan ini di dunia dan juga di akhirat. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kita bertemu kembali dalam pasang kamera ini penduduk kampung ini dan selamatan kami kepada ilmu safat kena tabiat dan fi'ah, walaupun seluruh keluarga di seluruh dunia ini pertama kali Sarawak ada kamera kebasakan di skrin buka tengok TV Muhammad sekian keluarkan TV dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy S20 FE. Telefon pintar anda dimudahkan ini. Sebelum mana telah dipaparkan, kamera selfie ini telah lampu cahaya belakang kamera 3, walaupun bersampakan ini telah di belakangkan ini gambar lampu cahaya disiplin, walaupun kita pemandangan ini seluruh teknologi dan elektrik dari www.samsung.com untuk remaja. Alhamdulillah Rabbil Alamin, bersiaran langsung tazkirah kitab Muhammad musim kedua bersama saya Ustaz Muhammad Fadila, pengurus drama motivasi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, dibawakan secara langsung di YouTube Live TV Muhammad sekian. Apa dengan talian ini? Di talian call video ini kepada padam TV muka, walaupun telah akhir zaman dari dunia ke akhirat. Moga-mogaan ini seluruh kesempatan akhir zaman ini telah di dunia di akhirat dan akhir zaman ini dan semata. Alhamdulillah Rabbil Alamin, dibanyakkan ni tajuk episod yang 13, hadis-hadis tentang fitnah. Hadis-hadis tentang fitnah ini kebawakan ini seluruh belajar dalam ajaran ini. Hadis-hadis tentang fitnah akan disebabkan disiplin kena manfaat dan tanggung ini. Sebelah ini tengah ceramah dalam motivasi TV Muhammad ada sekian kepada penonton TV Muhammad, ada saluran Astro Enjoy My Review saluran 100. Sebenarnya walaupun kepada Pak Lui ini dan kajaran ini, sesiapa akan melihat walaupun gandanya pelajaran di dalam hadis dan Al-Quran. Alhamdulillah Rabbil Alamin, telah diteruskan pelajaran ini di Jawan Zampinas. Untuk melaksanakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di Syarah ini bulan 6
6 Oktober 2020 bersamaan 28 Safar 1442 Hijrah. Sidang penonton dan pendengar rahmati Allah SWT disampaikan belajar kefahami. Saya telah membaca banyak hadis tentang berbagai masa kekajuan dan tiada-tiada hari kiamat. Selesai membacanya, saya lepaskan pandangan saya di antara misteri-misteri kebaikan yang saya sendiri dan saya sendiri tak tahu kedalamannya. Saya dan semua orang Muslim mengimani datangnya hari kiamat. Keimanan kepada hari akhir adalah sesuatu yang benar. Tidak ada seorang pun yang meragukannya selain orang yang kafir. Namun saya juga tidak begitu antusias untuk mengetahui hakikat yang terjadi pada hisab, pahala dan hukuman, kerana pengetahuan secara rinci mengenai itu semua adalah di luar kemampuan akal manusia. Meskipun demikian, saya dapat merasakan bahawa di akhir usianya ini, dunia akan menghampiri bencana yang luar biasa. Kejahatan yang telah menyemaikan benih-benih dosa dan menyelewengkan sepanjang sejarahnya akan segera menunai hasilnya. Sekarang ini dunia telah lama melepaskan Tuhannya dan mengabaikan wahyunya, sertanya untuk mengikuti hawa nafsu. Maka tidaklah heran kalau Allah SWT berfirman di dalam surah Al-Isra ayat 58 yang bermaksud, tak ada sesuatu negeri pun saya terhaga penduduknya melainkan kami membinasa sebelum hari kiamat, atau kami azab penduduknya dengan azab sangat keras. Yang demikian itu telah tertulis dan di dalam kitab Lauh Mahfuz dan di dalam firman-Nya di dalam surah Al-Kafir ayat 59 yang bermaksud, dan penduduk negeri itu telah kami binasakan ketika mereka berbuat zalim, dan telah kami tetapkan waktu dan tentu bagi binasaan mereka. Baik, sidang penonton rahmat Allah SWT ini dah disambungkan di kebaca ini, belajar ini kepada hadis-hadis Rasulullah SAW, kitabnya kepada 1 jam sehari ini, kepada ilmu safar, kepada belajar dan dibacakan hadis ini, kebetulan belajar. Orang tidak perlu heran dengan munculnya banyak dajjal menipu dan membohong yang berupanya memberdaya masyarakat awam. Mereka senantiasa menggerakkan segala kelebihan pengetahuan yang mereka miliki untuk menyesatkan manusia dari jalan kebenaran, serta
kita mengkobang-ambingkan manusia ke sana ke sini, beberapa hadis menunjukkan tentang akan munculnya berbulu-bulu dajjal. Dan di antara mereka ini terdapat seorang dajjal yang menguasai teknik kejahatan dan akan melampau kawan-kawannya dalam hal itu. Al-ilmu penipuan dan kebodohan. Terangkan pula bahawa puluhan ribu orang Yahudi akan menjadi mengikut dajjal terakhir ini. Sebelum saya memberikan beberapa contoh tentang hadis-hadis mengenai hal di atas, saya ingin menegaskan hal penting, iaitu bahawa kita umat Islam beriman kepada Tuhan yang tiada batas bagi kemuliaannya dan tiada kesudahan bagi kesempurnaan serta sifat-sifatnya yang terpuji. Tiada sesuatu pun yang menyerupainya. Dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Dia juga yang telah menciptakan saya, memberi rezeki pakaian dan dapat bertentu. Dia telah yang mengajari, mendidik dan memelihara kita serta melimpahkan berbagai karunia yang tak terhingga kepada kita semua. Kita akan senantiasa mengikatnya dan beribadah kepadanya selama masih berada di muka bumi sebagai persiapan diri untuk menghadapnya setelah kematian kita. Setelah itu kita dapat menawarkan kehidupan yang lain di sisinya, kehidupan yang penuh dengan puji-pujian kepadanya dan takbir atas segala karunia-Nya. Inilah jalan lurus yang dengannya kita akan mampu mengalahkan para membuat kekacauan, menolak gangguan setan-setan dan menutupkan sedia dajjal yang berusaha menyesatkan dan menjauhkan kita dari tujuannya luhur. Baik, sidang penonton Allah SWT. Seekor ini kawan-kawan kita akan berbicara kepada Rasulullah SAW telah dijajakan ini dari manusia abingan ini telah keburukan ini menurut Islam adalah tentang akan pengikut dajjal yang terakhir. Walaupun kawan-kawan yang semua di remaja, orang manusia ini kena sentiasa orang remaja. Ini seorang kawan-kawannya manusia ini melihatkanlah, memberikanlah bagi yang disebutkan. Walaupun Islam kefahami ini dalam memunculnya berbulu, walaupun tentang dapat ditajalkan, walaupun terangan bahawa terakhir yang dimuncul dengan hewan perlu kan tidak ada manusia kelak tentang terbadan orang dajjal melampau ini kepada Allah SWT. Ini melihatkanlah juga yang akan difikirkan saya. Ini selalu Allah berikan ni pedih kepada Allah disediakan ada di dajjal. Walaupun melihat jada berdengar lagi maha membayang ini kepada seluruh dalam manusia. Ini dajjal ini sebagai Yahudi. Walaupun memiliki walaupun mana manusia munculkanlah kawan-kawan baru dan kawan lama ini kepada Rasulullah SAW
dan Yahudi beribu yang berluan. Tidak salahkan ini menunjukkan skala penghara ribu akadi runyah kita kepada manusia dan Arafah. Walaupun kita melihat pengilmu Rasulullah SAW yang terakhir pengikut hadis tiada batas tempat memelihara pendidikan ada yang gini walaupun sepatah kawan-kawannya akan bongohkan ini kecontohkan ingin meraskan penting selalu kita bumi kearusan lagi dengan menolak kekajuan ini membuat orang-orang setan orang berusaha yang akan diluhur kepada Rasulullah SAW melihat kelah kampung itu walaupun pendidik kelah manusia akan pun sebanyak Bashir radhiyallahu kita walaupun kepada contoh walaupun di rezeki pakaian ini patahan tertentu ini pohon kepada ilmu walaupun aku berlindung kepada Allah daripada syaitan rejat dalam manusia walaupun apakan datang kepada Rasulullah SAW darjah masyarakat ini melupakan ini seluruh kelebihan demi arwati keharusan walaupun kita dalam manusia kenafikan ini dalam munafik kepada segala kelebihan anggota ini ancung sensu ini sesungguhnya kita walaupun putih menghala pendidik jiwa ini sekelah agar kematian kita penuh kepada Rasulullah SAW kita suatu yang akan dipenting walaupun darjah manusia kita kepada Allah walaupun bertinggallah walaupun menegaskan Tuhan bersebuahkan ini sifat-sifatnya Nabi pakaian di rezeki kehancuran ini kacau tentu walaupun serta wal mihal kala walaupun segala pemuncul kala ilmu kita kepada menghasilkan walaupun waktu dan tentu ketika binasa di kebijaksanaan ini kepada apa di dalam manusia ini umat Islam ini kepada berapa yang hadis ini kepada datang kepada ilmunya. Baik, kita penonton Rabbil Allah SWT. Kita bacaan seterusnya kefahami kerana kebetulan ini dalam belajar ni tersebut ni kala Dajjal sebagai pemimpin Yahudi. Setelah menghantar ini, saya akan mengkaji sebagai hadis mengenai Dajjal secara ringkas. Dalam sebuah hadis diterangkan bahawa dia Dajjal sedang terbelenggu dengan rantai di sebuah pulau yang berada di Laut Arab atau Samudera Hindia disebutkan pada Pulau Bawah Tamil Ad-Dari seorang yang tadinya beragama Nasrani kemudian masuk Islam pernah bertemu dengannya kemudian dia berjumpa Rasulullah SAW dan menceritakan tentang dirinya yang telah bertemu dengan Dajjal yang berada dalam belenggu yang menghalanginya pergeliran di muka bumi dan bahawa doa dia sudah hampir berhasil membebaskan diri dari belenggunya untuk mulai membuat kekacauan di akhir zaman. Dalam hadis lain disebutkan tentang keluarga Dajjal di mana duanya hidup tidak mempunyai anak selama 30 tahun dan baru setelah itu mereka memperoleh anak yang matanya buta sebelah
dan yang paling banyak mudaratnya serta paling sedikit manfaatnya. Dalam konteks ini Abu Bakar radhiyallahu berkata, kami mendengar tentang kelahiran seorang anak di Madinah dari kalangan kaum Yahudi. Pada anak itu terdapat sifat-sifat seperti Dajjal. Aku pun pergi bersama Subain bin Awam hingga bertemu dengan kedua waris tersebut. Kami dapati kedua orang tua itu seperti yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kami memandang beri mereka yang saat itu sedang tergeletak di bawah di sinar matahari dan terbungkus dalam kain yang tebal. Peri itu memiliki suara gumam yang tidak jelas. Orang yang menerangkan hadis atas ini berkomentar, mungkin saja di Sid Dajjal beri yang lahir dari larangan Yahudi Madinah itu telah pindah ke suatu pulau tepat ketika Tamin dari melihatnya. Baik, sidang penonton rahmat Allah SWT. Peluang kedua ini kesangat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kelak walaupun dalam manusia ini, walaupun syurga ini kepada ada yang di sini, walaupun kedua banyak mudarat yang kelahiran orang Subain perkata yang akan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedikit pun banyak mudarat baru yang akan dimulai kekacauan ini akhir zaman. Walaupun India ini kepada bula kala surah mendu kepada Rasulullah ini berbuat kala ini terdapatnya sifat-sifat seperti Allah akhirat ini matahari yang berduakan lagi awal berdiam ini cahaya terbenam ini kepada waktu doha, waktu sembahyang adalah walaupun jadi kalah hasil ini dalam angin sama kepada matahari yang terbenam walaupun di akalan anak mata. Ini memulai sefikir kalau berlagu ini berlagu yang menghalanginya walaupun berhasilkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dalamnya manusia ini hendaklah walaupun kepada Allah walaupun kebencian menggajian atau seperti bidadari rantaian samudera ini orang ini saudara-saudari saya mulakan dalam kedua yang akan hidup pada berjuang demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini sifat-sifat Subain Awam terbakalah memiliki suara berbimbing pada ilmu kisafat pada orang anak Madinah walaupun ilmu kisafat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kena Subain samudera indah berada dalam lagu ini. Kelebihan membebaskan ini diri dari menggelaban ini wahai manusia. Manusia yang hidup tidak akan selama yang balik yang dalam konteks manfaat ini kepada Madinah Abu Bakar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada yang ke separuh ini tebal beri ini seorang anak kecil. Bertemu mata yang menawar hati suara mengundang ini. Lahir kala muki kala bina kala pulau kita Tamin. Seorang Dami Abu Bakar radhiyallahu anhu. Selama matahari walaupun keduanya atau Dajjal ini terbakalah walaupun 1000 kotak sembahyang ini kepada Dajjal ini sebelum kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kesamaan ke fisik telah memiliki nuas atau selanjutnya berkata yang akan diberi ini melihatlah dari ini melihat lagi kepada pemujung adalah suara yang akan disebutkan. Baik, kebetulan ini belajar ini seorang tentang suami kalah. Seorang perawi bernama Nawas bin Saman juga menyebutkan sebuah hadis panjang tentang Dajjal. Dalam hadis itu disebutkan sebagian dari kekuatan fizik yang dimilikinya dan keresahan yang ditimbulkannya di kalangan manusia. Nawas selanjutnya berkata, dia mendatangi suatu kaum lalu menyiru akan menyembahkannya. Mereka pun percaya kepadanya dan memenuhi seruannya. Lalu dia memerintahkan kepada langit yang segera menurunkan hujan dan kepada bumi segera membunuhkan taman haiwan gembalaan. Mereka pun paling panjang bulunya, paling penuh air susunya dan paling gemuk perutnya. Adapun terhadap orang-orang yang tidak percayaannya, dia segera berpaling dari mereka dan jadilah mereka orang-orang yang miskin, tidak memiliki sedikit pun harta di tangan mereka. Setelah itu Nabi Isa bin Maryam akan turun ke bumi untuk terus menerus mengejar Dajjal sebagai akhirnya menangkap dan bunuhnya di kota Lut, Palestina, dan manusia merasa aman dari kejahatannya. Baik, sidang penonton Rabbil Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar sama kepada kebetulan ini, hadis-hadis yang kami kutip itu sebagainya adalah hadis-hadis ahad dan sebagian lagi tercantum dalam kitab-kitab hadis sahih. Riwayat mengenai hal itu banyak sekali. Salah satunya disebutkan bahawa di antara kedua mata Dajjal itu tertulis huruf kafarah yang berarti kafir, di mana tulisan itu dapat dibaca oleh setiap orang Muslim. Dan dalam sebuah riwayat dari Ummul Syuraih disebutkan bahawa Nabi SAW bersabda, sungguh manusia pada hari itu banyak yang melarikan diri dari Dajjal dan berlindung di gunung-gunung Ummul Syarif. Bertanya, wahai Rasulullah, di mana bangsa Arab waktu itu? Nabi SAW menjawab, jumlah mereka waktu itu hanya sedikit. Terbayang dalam benak saya bahawa Dajjal itu adalah seorang di antara pemimpin kaum Yahudi. Mungkin termasuk cendekiawan, pasal mereka dalam bidang ilmu alam yang merupakan manifestasi ketidaktulusan dan terputusnya jiwa kaum Yahudi dari Allah, bahkan memusuhinya. Kisah tentang adilnya Dajjal di saat
menjelang kiamat. Kiamat mengkabarkan berakhirnya memusuhan sengit di antara para mengikut ketika agama Islam, Nasrani dan Yahudi. Kaum Yahudi di bawah pemimpinan Al-Masih mereka berusaha sekuat tenaga untuk menang dan menguasai dunia, sementara kaum Nasrani tetap berpegang kepada Trinitas Salib dan sebagai tradisi sosial agamaan mereka, dan mereka ini membantu kaum Yahudi dalam mencacah bangsa Arab. Di sisi kalian, kaum Muslim terdiri atas beberapa kelompok sekelompok orang baik yang mati rasa dan keselompok orang kebingungan yang tidak tahu apa yang harus dilakukannya. Pada waktu perujaknya perjuangan keagamaan, akan datang tentera merah dari arah timur yang mengirimkan sejumlah pasukan dan kelompok di mana tidak ada sesuatu pun yang dapat menghalangi mereka, dan di tengah-tengah banyaknya kekajuan ini Nabi Isa bin Maryam akan turun ke bumi untuk memperkuat akidah tauhid, membenarkan kenabian Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan membinasakan sesembahan kaum Yahudi. Kaum Muslimin memang akan menghadapi sebuah tentera merah yang tak lain adalah Ya'juj dan Ma'juj hingga semuanya mati dengan kekuasaan Allah SWT. Itulah yang dapat saya pahami dari sengkudang hadis yang ungkapan dari masing-masing perawinya saling berada dan terselip sebagainya makna yang tidak jelas dalam Al-Quran. Memang dapat beberapa isyarat sikat dari sebagian pemahaman kami itu. Baik, sidang penonton Rabbi Allah SWT ini pada esok kalah walaupun dalam pengacaranya. Sekarang ini pada waktu solat fardu isya bagi seorang tujuh sebarang si buja serial sebelum bulan telah sebentar lagi, walaupun sembahyang akan walaupun pada 7.38 malam lagi insya bersolat isya, walaupun kita bersembahyang asal, semoga-moga yang akan dirahmati demi Allah SWT ini tidak dapatkan ilmu sahabat pada waktu itu berhenti temas sejati. Baik, belajar terakhir Lut Palestina ini kejahatan, walaupun hadis Su'aib dibacakan setiap dalam sebuah tajal bertanya, walaupun ilmu kisafat, walaupun tamakala hewan yang akan dituliskan hurufnya kafah. Ini kafah berarti ini kafir, walaupun agama Islam, walaupun sehemanya dimaksud pada Allah SWT. Tamannya hewan gembira pun paling panjang kalau bulut kalah, walaupun Lot kota Madinah. Salah satunya hadis-hadis. Semua bertanya umur syarat ini ada dan syaratnya. Terbayang yang akan ternak bahawa Dajjal adalah orang mungkin telah ilmu kisafat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kalau umur syafaat ini dengan syafaatmu, walaupun kitab, walaupun sebutan, kena ilmu syafaat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini sehemangnya walaupun di mana sahaja, walaupun mereka berada. Ini sekalipun walaupun tuliskanlah kitab antara yang akhir sementara jantung bagi akan hadis ini syu'ai dalam belik daurah. Jumlah mereka ataupun ini akan datang harus kepada waktu ke Lombok diberkirimkan timur arah, walaupun kitab Rasulullah padamu puluh kala susunya atau yang akan dikalangnya, walaupun akidah tauhid sebenarnya, walaupun akhir zaman pada ilmu kenegaturan pada Allah SWT. Baik, insyaAllah disahkan oleh kepada Dajo ini episod ini yang terbaru ini. Episod yang akan dilangsungkan di Surau Komputer Baru. Sebarang cadangan, walaupun ilmu syafaat mudah-mudahan pada tulisan ini dalam manati ini. Baik, sedap penonton rahmatullah SWT ini. Mari kita bersama-sama berusahakan bertingkatan Allah SWT untuk melaksanakan dengan segalanya. Mudah-mudahan perkara usaha ini, segala kebajikan ini, mudah-mudahan segala patuhi arahan ini, patuhi SOP, walaupun perintah kawalan pergerakan ini, pemulihan ini kita bagi kepada Allah SWT. InsyaAllah pada lagi sebarangan jangan ini kepada tontonan TV Muhammad sentiasa talian, dan sila dari TV Muhammad .cimdafi.com tontonan secara langsung dalam HD TV Muhammad .cimdafi.com/live. Tontonan TV Muhammad sentiasa matura aplikasi TV Muhammad di telefon pintar anda hanya di Apple App Store, Google Play Store dan Explore in App Gallery. Ikuti kami di Instagram @TV Muhammad HD. Kongsikan kami di Telegram @TV Muhammad. Ikuti kami di Twitter TV Muhammad HD. Tontonan kami di YouTube TV Muhammad akan boleh secara langsung ini kembali tontonan di situ, walaupun ke akhir zaman banyak upload di share kalau upload langsung ini kepada di sini kalau ilmu filsafat kepada turungan ini kepada Allah SWT. Baik, hashtag Tazkirah Kitab Muhammad, hashtag live, hashtag Muhammad Fidlah, hashtag TV Muhammad dan hashtag ini kan Ustaz. Bersama saya Ustaz Muhammad Fidlah, pengurus turnamen motivasi. Secara langsung Tazkirah Kitab Muhammad Musagadungan tadi yang dibawakan khas untuk anda oleh Samsung Galaxy S20 FE. FE telefon pintar anda diwarnakan serta di kamera 3 belakang ini lampu cahaya di 2 selfie. Di tempat kamera telah dipaparkan skrin hanya disediakan untuk semata teknologi dan elektrik. Lagi www.samsung.com untuk maklumat lanjut. InsyaAllah walillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.